Saya turun jam berapa? Sorry ya. Gimana? Betul. Betul baik.
কেন না কত নন্দ ভাই মন্দির দেখতাম না না দেখ আরো লাগে হাইটে গেলে দেখা করতে পারবো মানে একটা বাচ্চা দিয়ে খাবারটা
salo ha kotoni montri bokrok Narendra Modi fai tongo chini Tripura hastewo ketalke senamjak airport Maharaja Bir Bikram International Airport senamjak mani salno doglam phiogui rejaknani runani bagai montri bokrok ni yak bai phiogui rejaknani bagai botini chini Tripura hastewo fai shok painai aboni yagolo airport ni doglam phiogui rejakmani yagolo haina hai chini Agartala Tripura haste ni Agartala ni Astobal mat thung noklawo phaioi haina hai chini lukurok ni bagai kok naraknai ngai chung norong no om hai jarawo kthang mangpli norong no phurungani bagai chini khorong ni mangpli te chung o jaga phai shok pai kya kthang awai mong norok nugui man tongkhana tabok ani ukluk rogani baching rogo boba hai kai lukurok thangla shuklaioi eba buri rok chola rok shikla rok chini ha kotone montri bokrok Narendra Modi no nainani bagai eba lamjak shoknani bagai o jaga ekloge khai jotono kuthum laioi phai shok paija norong no sung tebo oba hai truk tini ni kthang awai mong phunugui tlangjanghnai sung tabo o jarawo Astobal thungnokhlawo phai shok paijak norok sungbai choyabui nai tongdi sung norok truk oba hai no chini lukurok bom suk jorati khatong khajani bisingtei tini ni o salno lukuthum pandawo luwa jizak Astobal thungnokhlawo phaioi chini Tripura haste ni boba haike ketalke senamjak mani eba international Maharaja Bir Bikram International Airport ni doglam phiogui rani bagai borok nainani phaijak chini Tripura haste ha kotoni montri bokrok Narendra Modi no chungno truk oba hai no choyabui phunugui naitlangnai norok sungbai krungui tongdi kthang awai mo
tinini salok rak shalo chidi Tripura hasteo katalkes namjak Maharaja Bir Bikram International Airport ni doglam phiogoi runani bagai ha kotoni Montri Bokrok Narendra Modi phai tongo bini Montri Bokrok ni yak romui phiogoi rejaknai chini Maharaja Bir Bikram International Airport ni doglam aboni bagai chini te kisani pore international ni Maharaja Bir Bikram International Airport ni doglam phiog rejakmani yagola te kisani pore astobal thungnokhlawo ha kotoni Montri Bokrok Narendra Modi phai shokpainai abahaino norok kai nugi makhana ani baching rogo eba ani ganagini rogo busuk jorati Tripura hasteni lukurok kuthum layoi lukuthum pandawa kuthum lai phai shokpaija chi ha kotoni Montri Bokrok no nainani bagai eba lamjak shokmani bagai nongnor nugi makhana haina hai jongnor no truk truk phunugoi tlangjangnai debo baba haike lukurok phaioi blind rom laijak burirok baba haike line bangmari bororok ni bangmari bang rugurugui tongo teibo truk truk de hai jongnor no phunungjangnai sajoknai sung phunungnani bagai baba haike je chini Tripura hasteni lukurok hatung khajani bisingtei nainani bagai oro phai shokpaijak astobal thungnokhlabo gaisung teibo truk truk obahaino norok nugui makhana chini khorongni mangni wo kathang awai mungo sungnor no phunugui tongjangnai boba busuk joratei chini Tripura hasteni lukurok phaioi boba haike khatung khajani bisingtei basa laioi eba nasing laijak line rom laioi or jaga habai maya phano bisingo habai maya phano baireo ba amsungno lukurokni bangmari bangai basa lai nasingjak nainani bagai ha kotoni Montri Bokrok Narendra Modi no nainani bagai tirini o sal chini Tripura hasteni lukurokni bagai kahamban manmani obahaino tirini o krak salo hasteo phai shokpai tongo ha kotoni Montri Bokrok Narendra Modi haina hai obahaikino tirini salo phiogo rejaknai 100 Vidya Jyoti School tai Mukhyamantri Tripura Gramin Samriddhi Yojana samungbutang aboni bagai paijak joto beramni loa jimung aboni bagai Maharaja Bir Bikram International Airport no phiogoi rumani yagola te kisani pore astobal thungnokhlawo loa jijak logo thum pandawa kok naruknani bagai phai tongo ha kotoni Montri Bokrok Narendra Modi Ganorok nugui makhana chini Tripura hasteni lukurok boba haike khatung khajani bisingtei tongthokjak laioi eba bukha no kosto hiyawi o satungo nainani bagai phaijak ha kotoni Montri no omo simia chini lukurok boba haike bangre rugui phai tong teibo truk truk nainani bagai gusung norok no lungnani bagai saitoknai teibo norok sungbai choiwei nai tongdi chini khorang
mangkhana sung chini khorongni mangpliwo kuthang awaimung bobo haikai tini Agartala hastebo Tripura hastebo Astobal thungnokhlawo bororokni bangmari bangrogoi phai tongo tebo turuk bisingo basuno borok norok nugui man tongkhana tabu kuthang chini kuthang awaimung bobo haike bororokni bangrogoi phai bangmani bagai jaga kulugya basalai jak jotono dol khe gai taibo turuk chini tabungno phai sapai norok nai tongdi chini khorongni bangpliwo bobo haike chini ha kotoni mantri bokrok Narendra Modi ni bagai chini hasteni lukurok na singlai jak lamjok songna bagai eba naina ni bagai obo haike no sungna turuk tebo phunugui tlangjaknai norok chini khorongni mangpliwo naimanai tini ni salo Maharaja Bir Bikram International Airport no doglam phiogoi rijangmani yagolo te kisani pore hakotoni mantri bokrok Narendra Modi phaioi Astobal thungnokhlawo chini lukrongni bagai kokna raknai on omo haino te kisa ni pore norok nugui manai hakotoni mantri bokrok ni logiwo phainai bini logiwo phainai hakotoni mantri Jyotiraj Scindia bobo bini logio hakotoni mantri bokrok ni logio phai sok baina chini Tripura hastebo amoni bisingo norok nugui mangkhana bobo haikai chini lukurok khatong khajake nainani bagai phaioi line rom laijak eba basa laijak jaga bo lama krei norok nugui mangkhana busuk je borok bangi tongkha Astobal thungnokhlawo aboni bagai aba haino Astobal thungnokhlawo tebo nugui mangkhana je bobo haike naitoke sajugoi snamjak jota beramni luajimung rok arjaga phunukjak luajimung bai snamai pandawo koknarna ni bagai o pandawo chini lukurok phaijak bobo haike hakotoni mantri bokrok Narendra Modi ni bagai narak laijak eba jaga narsing laijak bobo haike aboni bagai haina hai chini Agartala Tripura hastebo Astobal thungnokla bobo haike naitoke sajugoi jota beramni luajimung paijak norok haina hai nugui mangkhana chini o kuthang mangpliwo bobo haike chini lukurok phanglai suklai tongmani bobo haike baksaba basuk laijak baksaba basalai nasing laijak baksaba turuk tebo phai tong tabo bangne rogoi phai tong turuk lukurok obo haike no sungnorokno turuk phunugui tlangjaknai kinorok soyawui nai tongdi chini khorang ভারতের জন্য এই বিশাল জনসভা